Ніцо Водер Білік Шулитландія Велищак Театр та Вой Гурать. Хаклищі номер. Маліка Молдуїм Бекет цей лідер Паянгі Уява Калаза Барар. Калаза Бідермія Жуксавинаш Чун Раджанда. Ахшак Куранда. Куш Тулі Завинаш. Камерен Чеваш Республік Індіганамар. Тулія Кюржа Республік Ранда Салам Ламагілє Шибірі. Куваландій Сурія Юлмалі. Сабитці Булать. Мепшак Нагалашан. Ша профессиінде эшлеген вайгураган жинзем кашнеех хыйын кирлелехне узалла булнине кадардашын. Эбде шак сабы тебе ма название баныжан театр жан бирлешлеген ушкан жан халык жан узалла жин булни жан шардырлы савынадып. Шережі діях пусть таядам. Там замахи галат партирія. Хаклыші номер. Чуваш республікін та вагівішлі артізія. Сумлы яда баян ільні жінь. Салам латпар. Баян чанахта режисер зем, артист зем. Культура анынче шана даварзайш легензем. Бір-бірне салам лаще, шубр лаще. Ира замах зем галаще. Аствадыр булзасын шыпталып. Эмер Гаяла, які Максим Кошкинский. Чуваш театр ненігі слезіянчы. Два номер зем. Театр. Наци театре панхигунда пурнать, шлеть, сывла, ширым бремеш эмер, тапине ежнать. Кунжан вара и бир саванатпар, шакна ширплице бама булдарыш панхи артисем сцены шинче бала. Кеш весь шак самантра, кильзе щитмеле чуваш ень, пушаки Михаил Васильевич Игнатьев, тогда культура министр Константин Геннадьевич Яковлев, и ты сумлахана. В зембе и бир сире палаштарабар, ужи эфирда, халихи и бир сирембе сывула жадов.